Hi, is mi sé etna ní chaáin nó Inni-K is anam dom chuma le mo chuid Amhrán hain gléim Inni-K ar sin agus táimseach an éisteach le an Bothar ag casa Daoirse. Go dusníonn sé anna láidir go hálann. An gá láithreach isteach leis an Amhrán. Tá léirú anna bhas an Amhrán seo. I dosach gur sé beidir níhé gur just an uaim mór atá an gloaming orinthe just an sort expansiveness an chuir sé sin na glíne dom. Yeah, le glíne fianna sort just luas go nálas lún le sé das. Spráil am go riana Sally Hartman tá go Inni-K stu. Agus an nascaidir a go agus na focail atá ag seán ar riordan. Spráil am an dáin seo háin sé riamhlam Daoirse. Tá sé dá dhéanamh an slíáil an nua. Ní sé rólán de cheolach ar tá spás das. Dearan I mo hí just am cheomar lepan nó sa seomar sí ag go baile. Áit das gur féidir éisteach leis an áíire nó gur féidir an other fad, ligand an other fad dolisteach. Beidh Gradaim Cheoil NÓS ar siúil ar an 5 lá go bhí anar agus is fiú go mór bheith ann.